Nuksanot no foóñso fán. Ar endilla tuáñr zerfuar kimot no home fán, córminda no fán, fisóttu zaiyóre afsús no goró fán. Yárbaade arekkán aiyó, hóssa ói giyé goi. Hodún diba, maiyafuar baf, saman taman ki diba? Añáráttu thiañ foicá nái, zerfuare fali súli dhoóñr goillám. Hamai tamai no faillé óiba, hábailam, eén cúndor gorí torbiyot dilam, izzotor sáñte raáilam, aró ki diyúm, aró ki diyúm? Óde noó diya foribó, mukéif diya foribó, gurfotor noman saman beggún diya foribó, motbok beggún diya foribó, tallaja diya foribó, gassala diya foribó, tallaja dhoóñr diya foribó, gassala dhoóñr diya foribó, halin diya foribó, doulab diya foribó, gór gurfar rong sai saiyóre diya foribó, garí diya foribó. Ya decór hálot ó arek kisím óiye. Zamai kina forer, dobbab diya foribó, motor saikel diya foribó, eéñte saikel diya foribó, moónga sai diya foribó, eto házar diya foribó, moórana uldha ói giyé goi. Sunnot ar asé né? Dini Islamoré ekkán, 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 ekkán añári félar. Sók foijjonto loi zair goi. Eçé biya hoçé asé, zawaj hoçé asé, nekáh hoçé asé? Allar moksód ziín accíl, nobir moksód ziín accíl, beggún to hári félaiyé añára eçé. Eén hoódde óile añára ziín kessú kúci gorí gorí di, zedún di fari dún diyum. Cúkuriya. Ehsáni gorí tuáñttú zedún dito mone hoó, ziín di faribá agottú hoó, yar baade añára saman kinibálla honó ocubida nái. Bi tuáñre ehsáni goijjé dé. Ó bái, kessú diya no foribó, tuáñr zerfua waiyóre gólai diyó, fokot eddúr. Alhamdulillah. Hóssa furaiyé, gurfotor noum furaiyé, arekkán aiyó, yá hoóde cóbka gorá foribó. Hóssa yó furaiyé, gurfotor noum furaiyé, arekkán cúru goró. Khatamul khutuba. Hóssa goijjé uggúa oñçi diya no forer, oñçi diya forer. Noóile cóbka, hádiya, maiyafuar torfóttu, morotfuar torfóttu, kessúye neká baade, kessúye nekár age. Fottí koumottú adot, dúbla hoó, kessúye dhoóñr gorí cóitane ham goré, kessúye cóñço gorí cóitane ham goré, ham beggún cóitane ham eçé. Sunnoti ham nái, nobowi ham nái, sirate mustakimor ham nái eçé. Kessúye maiyafuain hodún dola gorí, egana goiccí, beraijja ham beggúnore deháiballa, morotfua maiyafua duní zone ezzone arezzonore oñçi finai dom. Sóñ hoddá kelon, gurafuainde kelona, luba, lubat atfal. Tamacá iín, tamacá iín ke gorá forer? Eto kisímma beraijja ham iín ke gorá forer? Iín no goillé no fare? Maiyafuain hodún dola gorí soó, ya tamacá soó. Ibá ibáre finai dibou, ite ibáre finai dibou. Luba, akol táile, akol wala, zulub, danicmand, siyasot wala dur akoloré no lama. Ham usoli faribá, hálot usole dun, dana, hissa, hekarot wala ham, cóñço cóñço ham iínor mazé ibáre nizor nofsóre no lama. E dun tamacá goríbolla ibáye razi no. Eto dhoilla, dhoilla bodhoilla rong borong ham iín goríbolla ibáttu e dun fursot nái. Ibár arzu jonnotor ikká, ibár arzu ebadotor ikká. Ze honó hamor mazé suwab asé, ham yían goríbolla toiyar. Hóssat ki ki aibá, hozon aníba, eto zon aibó añárattú manúic. Asórottú óile, asórottú tuáñra bicí bokíl manúic, ecáror baade gorá foribó. Ki zor goráiba? Sóol, sóol zor goráite yá maincé beggúne goru zor gorár. Hodúkkun hóssa ekkán, ekkánottu ekkán, ekkánottu ekkán. Ibáye ham zibá oñçir ham gorér ibá, baaz ulama ókkole hoódde ibá nasárar ham, kessúye hoódde farainár ham, iín Islámor ham noó, musúlmanor ham noó. Kene oñçi den átot finon, ar mottó biyá ói baade baáñtot finon, buijjó oñlot finon, mazór oñlot finon, ar mottó kinno oñlot finon. Tará eén óile ibát, eén óile ibát, endilla endilla gorí. E muúntu ítara kafer ókkole zeén hoór, tamsiliyator mazé zendilla deikké, yían din boni giyé goi, ibá rob boni giyé goi, amor entulor, Allar hotáre nodórer, nobir hotáre nodórer. Arekkán aiyér, hénna, Raiththiya urguma. Egana guccí beggúnottú aá foribóu. Maiyafuain beggúnoré raiththiya eri diya foribóu. Morotfuain ól góre góre yá soóñi tákogói. Zar zar górot tete soóñi tákogói. Bak doogói. Maiyafuain ínoré óre raiththiya urguma di. 5 minit moódi lagailé noó. Ezzon maiyafua moódi lagaór. Íba hailla arusa bonibóu ri. Maiyafua uggúa enne raitta ók, minna ók, honó thaimor mazé 50 thiañ, 100 thiañ diyó. Ídun noó falla. Aró bicí diya foré falla. Thiañ di maiyafua uggúa aní, íbare ekkána moódi lagai do, cúndor sai. Nofurai noza. Lota cíñor beggúnoré dhahái, rait uggúa borbad di, gana fúl di, mana goittó zailé, ek motto mana goillé ekkána hom gorér, ar ek motto mana goillé ar ekkána hom gorér, ar ek motto zailé, óbode ustad ar nuaiccó eçé aá noforibó, añára eén górot tákiyum. Ahéri juwab, íba ahéri juwab diyé dé. Ek górottú juwab dedde, ustad eçé ar nuaiccó, añára eén górot tákiyum, tuáñttú ar mana gorá noforibó. Ailé ar faida noóibo. Óde añára yián fura goríyum, goríyum, yián dóijji de yián fura goríyum. Fura gorá sára añára aiccí de beggún, ín goríbolla bóli aiccí de, eçé oinno ham nái añárattú. Ebadot nái, tahajjud foribólla nuaiyé añára, añára ín goríbolla aiccí de raiththiya. E sáf juwab, musolmanor maiyafuaindor torfóttu. E awaz ibá aiyé de ó musolmanor maa boinain ól. Awaz diyé de musolmanor maa boinaine, óde tuñí ar nuaiccó, añára yián górot tákiyum. Tuñí duk nogoijjó, gana raiththiya, eçé ar motto nasaiyó. Óde ek din dui din nas gana gorí fare, tin din fán gorí fare, ibá hálal. Eçé tuáñrar bútore ruhban asé néki? Ahbar asé néki? Allar uggúa asé néki? Nobi ar uggúa aiccé néki? Kuran ar hodún asé néki? Añára Kuranottú nofailam, Allarottú nohoiló, nobiyettú nohoiló, honó añára kitabor mazé tó nofailam. 3 din maf, 7 din maf, ek rait maf, ibá tó honó kitabot nofailam, din Islamottú nái. Íbar tuáñr háwahec, tuáñr nofse ammara, tuáñr háwa. Honó Allar amor nái, din Islamor amor nái. Allah gaib nái. Allahu jalla wa ala hayyun qayyum, moujud. Allar asé, hát asmanor uore, arcor uore sai roiyé. Molokul mout ziyata asé. Bout en nonne melar mazé ruh loi zargói. Mela ekkuwántot azab boni zagói. Ek górot melat giyé de cáb ferecanit kiyá, maáwa mori giyé goi. Biyar agottú, subhánallah, ferecani, kúcire ferecani loiyóre bodoli di fare. Molokul mout asé, Allahu jalla wa ala hayyu qayyum. Zendilla din óibo goi, idor din ók, melar din ók, kessúye hossát, hóde añára aiccí, noóile kessúye Kuran foró, sura Fatiha foró. Moloi sáb ekkána át tuli dua gorí do, hér hótom gorí do. Zettót kessú beha óiye, inoré thík gorí do, tuñí dua gorí ore. Eçé hóssa ma, zettót hóssa óiye kessú, añára gofcóf maillam, inoré ekkána kaffara goríbolla kessú dua gorí do. Ze honó ebadot, zendilla óibo goi, ze din óibo goi, ze thaim óibo goi, ze zagat óibo goi, hámaha ye hámaha Allar amor táa foribó, Allar nobir amor táa foribó. Allar nobiye goijjé de en ówa foribó, sahaba ókkole goijjé de en ówa foribó, noóile yián ebadot nobone. Keéngorí kobul óibo? Tuáñttú dua gorá forer, tarálla zar zar gáte dua goríba. Allar borkot douk, tuáñrar zindigi cúndor óuk. Ar endilla moór honar babote onoráre hoó giyé, boro sobob biyáttu dure ónor, moórana bec gorónor, kessúye moóranar mazé fókorai, subhánallah nái, bouwóroto thiañ fuicá nái, morotfuaroto thiañ fuicá nái hom. Adimikká zodi maiyafuar górot thiañ fuicá táile, morotfuar górot notáile, hóde añár zerfuare añí 5,000 diyúm, tuñí 10,000 diyó maincóre, 15,000 bóli fúnaiyó. Noóile 15,000 diyóne fúnaite 20,000 fúnaiyó. Baki sacca, sidk, fakka háñsa, jútha, kezib, guñça guccí thíyaye hoi fare. Uggúa maincóre tamsiliyar dhoilla, ibáre 20,000 di diyé dé, hoibálla, nam óibolla, cúhuralla. Allahu jalla wa ala taráre sokto azab dibou. Ze tará niki maincóre fúnaibolla bóliyore ham ókkol goré, maincóre deháibolla ham ókkol goré, maincóttu aró barik óibolla bóliyore ham ókkol goré. Te yá melat aiyó, mela cúru, mela cúru óite hoddin age, ek din, dui din, tin din, sair din, fañs din, ek háfta, kessú ek háfta, kessú dui háfta. Eçé ek górot waz dua gorí nofarer. Báiyain hoitó giyar hode añárar mazé aiyédde macot, aiyédde sanot, 15 tarikka bou aner. San ibá aijjó no ule. San ibá aijjó no more, ar uggúa no ule. E sanor 15 tarikka bou aner de yá tóti kúci. Ibá ki kúci? Allaré naraz gorí, Allar laánot loi, Allar gozob loi, Allar narazi hásil goríyore ki kúci? Bet ferecani ówa foredde. Naformani ódde etolla. Kúci Allar naformani baade oinno kúci nái. Ó musolmanor maa boinain, murobbiye keram, añárar biya endilla zeto to tolat ká zargói, naformanit ká zargói, gunát ká zargói. Yar age to en no accíl, yar age to en no accíl. Edún beraijja ham ókkol de no accíl. Cótororé dhoóñr dhoóñr samma tottorar, farathíya tottorar, e farattú ó farat, abas ibá hoçé, han loiyóre fún zaite, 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 bout dure, raitor 12wa, uggúa, duwá, tinná, sairgúa, fozoror azan dile, kuñur, cíyal, bagor dhoilla goríyore, unduror dhoilla beggún asé, asé, les lari lari, tarár hañtot góle goi. Allar górot no za. Azan baade. Raitthíya nucúk di, gana fúni, nas gana nasi, kereya manúic ani, maiyafuaindór hoór fini morotfuainde, maiyafuainde morotfuaindór dhoilla ói, eto dhoilla ham gorí, maiyafuainde mikká, morotfuainde mikká. Dui din, tin din, sair din, kereya manúic ókkol ani. Fozorottú óibar agottú asé, asé beggún. Januar ókkol gañtot góle fán beggún. Suf mariyóre. Jifatun billeyl, himarun billeyl, jifatun binnahar. Raitta óile ziyañta gada, dinot óile mora gadar dhoilla. Duní hálotor mazé januaror moton. Melar agottú hotó din fán Allar naformani. Rastattú añçi nofaré, héntu zai nofaré. Ek górot rastar duní mikkattú garí loiyóre, ekultú yó bon, ekultú yó bon. Ki óiye? Hóde itarár mazé hóssa, aijja hóssa diyóre aiccé dé. Ki gorá forer? Hóde beggúne fuain, beggúne naser. Zaiyóre zettót mana goittó ki, hóde ki kúci gorí nofaré né? Ekkána goríyóre 1 gónta 2 gónta kúci gorí diyóre. Subhanallah. Ekkán sunnot yián kaim goitté ekkán, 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 ekkán hodún hoto dhoilla nizor nofsor uore añára saza, azab, naformani ókkol tullí. Melar din só, maiyafuain ókkole hoor ókkol melar agolla bóliyóre toiyar gorér. Uggúa aleme hoódde, ekkán melalla hodún maiyafuainde hósarat forer só. Ekkán melalla. Mela ódde ek górot zedún maiyafua házir óibo, bec bák maiyafuainde hámaha hámaha bazu kiner. 100, 200, 300. Taró mela no, taró egana guccír mela no, lota cíñoror mela. Jiran foçosir mela, duror jiranor mela. Kessúye bana mela harot óibo, hoóñt óibo, ín cíyaillaye sai táikke fán gorí sai táke. Dháne fúne de fokot, dháne saá de, icára faile motor házir ói zagói. Hín dawot dile udda malic hoibar en zomanat, bac faile motor eçe házir ói zagói. Folanar mela za forer, bazu kina forer, maiyafuain hodún hósarat. Bazu kinnó, Allaró diyó, diye kinnó, kinnó eri, hondilla. لا تزال قدما ابن آدم من عند ربه حتى يسأل عن أربع، عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Tiañ hontú ainno, hoçé hóros gorór. Bazu kinné de íba Islami bazu né, íba náki be-Islami bazu? Musolmanor maiyafuainde bedinor bazu finer. Ó musolmanor maa boinain, seton ói zogói. Bazu tuáñr íba, Allar nobiye laanot diyé de eçe goliba falla. صنفان في النار. Dui kisim manúic jahannamot óibo de eçe. Ó kisim maiyafuain finné de asá no fine fán. Finné de asá no fine fán. Gujjaiye de asá, agujja íbar jisim. Keén bazu, íbar zodi añçu dehá giyé de óile, keén bazu, íbar zodi sina dehá giyé de óile, matá hoor to eçe no fine. Matá hoor to eçe no fine. Ó musolman, ó musolmanor maa boinain, izzotoré soólo, zeto gujja táa eto izzot bicí táa. Zeto kartunor bútore táa, eto yíanor kimot bicí táa. Cókolata zodi bon táile, beggúne ikká rogbot de. Kúlla cókolata ikká honikká saibó né? Íba honikká ikká sók nodibó. Biskut zodi baindá besedde óile, beggúne kinibálla saá. Kúlla biskut ek kis zodi 1 thiañ dile, kessúye saáiyore fíri aizagói. Ó musolmanor maa boinain, bazu finé din Islami bazu né, musolmanor bazu né, endilla besilíyo tuñí izzot wala bazu gorí farór. Silaiyóre, ar uggúa kiniyóre, tuáñr sotororé dháfai farór. Sira, hoóror sira inoré silai di farér. Iín asmanottú nuaiyé, insáne banaiyé, iínoré thík gorí izzot wala gorí farér. Hotá hoilla fári zagói fán, musolmanor maa boináinor hálot. Hodún endilla zetóto musolman zetóto torokki óna accíl, ítara zetóto emmikká ói zargói, izzot hárai felar, hoór zetóto emmikká óibolla sahábiyáte sual goijjé, "Ya Rasulallah, añára zodi théngor eddur finilé, hái marilé dahá zaibou." Hóde ebbiyót lamat do. "Ya Rasulallah, ebbiyót dileyó hái marilé dahá zaibou, e hát lamba gorí do, e hát lamba gorí do." Ó maa boinain, garittu lamer, uñsol garittu lamer, hoiccó ókkol manúic ól dorozar mazé tiyari óiye, maiyafuar íba